Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, адунеи жәларбжьаратәи адыгатә аҵараҭҵааратә академиа аҳаҭыр зқәу академик, ажәларқәа рдоуҳатә акзаара адунеи жәларбжьаратәи академиа алахәыла, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усзуҩ. Раԥхьатәи ажәабжь иҩит хәы-класск рҿы дантәаз, раԥхьаӡа иҩымҭак иԥхьабеит 10-класск рҿы аҵара аниҵоз, раԥхьатәи ишәҟәы ҭыҵит 1957 шықәсазы. Ирацәаны иаԥиҵахьеит ароманқәа, аповестқәа, ажәабжьқәа, апублицистика. Аизгақәа 20 дравторуп. Урысшәала ишәҟәқәа ҭыҵхьеит Урыстәыла аҭыжьырҭақәа рҿы. Иҩымҭақәа еиҭаргахьеит еиуеиԥшым абызшәақәа рахь, Европатәи абызшәа хадақәа, насгьы аиапон бызшәа назлоу. Алықьса Гогәуа аус иухьан ажурнал «Алашараҿы», ашәҟәҭыжьырҭаҿы, ажурнал «Амцабз» аредактор хадас. Акыр шықәса Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла дахантәаҩын. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа напхгара азиуеит. Алықьса Гогәуа еснагь аԥсуа жәлар рмилаҭ қәԥара дагәылагылан. 1988 шықәса рзы ауаажәларратә политика хеидкыла аидгылара хантәаҩыс дарҭеит. 1999 шықәса рзы далхын СССР жәлар рдепутатс. Алитература иазкны ажәахәқәа ҟаиҵахьеит жәларбжьаратәи аконференциақәа рҿы. Аԥсшәахь еиҭеигахьеит Толстои, Достоевски, Платонов реиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩ дуӡӡақәа рырҿиамҭақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аибашьра атемала иаԥиҵеит аҩымҭа шьахәқәа. Иахьагьы аԥсуа литература арҿиаратә процесс ԥымкрада далагылоуп Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Алекциа ҳалагаанӡа иааркьаҿны зҭак ҳазыԥшу хызҵаарак. Актәи азҵаара, Алықьса Ночи-иԥа, агәҭынчымра акәу, агәыӷра акәу иаҳа ирацәоу аԥсуа литература шәаназхәыцуа? Аԥеиԥш шәаназхәыцуа? Агәыӷроуп, гәыӷра иаҳауп. Иҭабуп даараӡа. Аӡәымкәа-ҩыџьамкәа ирҳәо саҳахьеит, Алықьса Гогәуеи Чингиз Аитматови доуҳала, ныррала ражәлар рҿы излеиԥшу рацәоуп ҳәа. Дарбанҵәҟьоу абарҭ шәколлегацәа рҟынтәи Алықьса Гогәуа изааигәоу доуҳала? Доуҳала исзааигәоу рацәаҩуп, егьуп, аха сара, ну, Аитматов дагьы шәҟәыҩҩы дуун, ишысҳәаз еиԥш, аҽыхацәагьы иман, иара ибаҩхатәрагьы уи иақәнагон, ишьҭнахыртә иҟан, иаганахьала даара ауаа деицырдыруан. Сара уи сҩыза, саргьы уи аганахьала рацәак ҽыхарак ҟасымҵеит, аха ус аӡәы ашәҟәыҩҩцәа даара исҭахқәоу аӡәымкәа-ҩыџьамкәа иҟоуп, егьуп, аха аӡәы ипатреҭ саԥхьа иқәыргыланы ус егьсымаӡамызт. Лассы алекциа иалагоит, астудентцәа шәзыԥшуп, аудиториа аҩналара шәзымариоума? Исзымариаӡам, избан акәзар, дара аҿар рацәаны ишааиз збо даара сгәы иахәоит. Аиашаҵәҟьаны уажәы абас абарҭ реиԥш аҿар еизганы исымбеижьҭеи акыр ҵуеит, егьиуеит уи, даара сгәы иахәоит. Уи аҟынтәи снеир сҭахуп, аха ус исзымариам. Абарҭ ирықәнаго ажәа сызҳәо, исзымҳәо ҳәа ауаҩы дызусҭазаалакгьы дацәшәоит. Адырраҭара акафедра, алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аӡәы ҳәа дҳамоуп рҳәоит аԥсуаа рҵеи ианизықәдуу. Иахьа алекциа иара ахаҵкы алитература атемала даҳзаԥхьоит. Алитератураҿы, ҳаԥсуа литератураҿы зырҿиара цәырҵраны иҟалаз Алықьса Гогәуа. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәзыҟалааит, ариаҟара ахьымҿара еизганы са исымбеижьҭеи даара акрааҵуеит, амала салагамҭазы схы ахәылсхырц акәымха, ишәасҳәарц исҭаху убри ауп. Нас сара ариаҟара анысҵхьеит, аизара дуқәа рҟынгьы, ахәыҷқәа рҟынгьы, аиԥылара рҟынгьы сықәгылахьеит иара ус, аха алекциа ҳәа шәа шәеиԥш иҟоу аҿар, абарҭ акы расҳәоит, акы нсырҵоит ҳәа ианакәызаалакгьы, иахьа ҿыцны салагоит. Ажәакала, нас иахьа алитературоуп ҳазлацәажәо. Ус рҳәоит, ауаатәыҩса роркестр аҟны ажәларқәа, амилаҭқәа зегьы здаҟамы, зда ихәарҭамы, аоркестр зегьы зда ихәарҭамы инструментуп, иара ахатәы тембр аҷыдарақәа амоуп ҳәа. Убри ҟазҵо, убыс ауаатәыҩса зегь рыҟны, аҳәап, убыс убри еиԥш аҵакы аманы иҟазҵо иреиуоуп алитература. Раԥхьа иргыланы ус изыҟоу аҟазара хкқәа рацәоуп, ижәдыруеит, уажәы, аиашаз, уажәыҵәҟьа алитература иацлабуа даара ирацәоуп, ишыжәдыруа, раԥхьа иҟаз арадио, акино, агьи ус агәаанагарақәа ыҟан, ус урҭқәа аныҟала алитературеи ашәҟәи наскьоит ҳәа, аха анцәа иџьшьала ус иҟамлеит. Ашәҟәгьы аҭыԥ аҟны иҟоуп, алитературагьы аҭыԥ аҟны иҟоуп, уажәы интернет ыҟоуп, егьиуп, иацлабуа, инаскьазгарц зҭахқәоу рацәоуп, аха уи ҳаԥхьаҟа ишыҟало аабап. Аха ус иҟаз, амч азҭо алитература, еиҳарак зегьы ирзааигәаны. Нас иаҳҳәап, уажәы ауаҩы дызусҭазаалакгьы абра алекциа шәзаԥхьақәоу роума, аматематикцәа роума, даҽаӡәы иоума, дызусҭазаалакгьы, иаҳҳәап, зегьы издыруа уаҩ дыҟаӡам. Алитератор, ахимиа, аматематика издырам, аха алитература убыс иҟоуп, шамахамзар дызусҭазаалакгьы, аус ахьиуазаалакгьы, занааҭс имазаалакгьы алитература анизымдыр, даара акыр игуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Адоуҳа игуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ус ахы инаркны аҵыхәанӡа романк иамԥхьац уи иагьа математик дузаргьы, даара инымԥшыр ауам. Ус иҟоуп иара. Изыҟоугьы, изыҟоу убри азыҳәаноуп, абызшәа иадҳәалоуп. Ԥсыс иахоу алитература абызшәоуп. Ауаатәыҩса ду, ауаатәыҩса ианыҟала инаркны, иааҟарҵо зегьы, иааԥырҵахьоу зегьы, убарҭ алитературатә ҭынха дуӡӡақәа жәдыруеит шәара, аҩымҭа дуқәа ыҟоуп, ажәлар иаԥырҵаз ыҟоуп, убырҭ зегьы иреиҳау абызшәоуп. Абызшәа ҟазҵаз ауаҩы дышгениз, ауаҩы илаз зегьы ахьааԥшыз абызшәа ҟаиҵар дахьыҟалазоуп. Зегь раԥхьа ауаҩы дызлагаз асахьаҭыхроуп рҳәеит. Абни аҳаԥқәа, аҳаԥы иагьахьчон, хыбрасгьы ирымамзи убри, нас ҳара ус лаԥшҿабаҵәҟьа ҳнеины иҳамбацзаргьы, альбомқәа ауп, егьиуп дара, ианаанхалак, ианҭатәалак, ԥыҭк анырфалак, ианыжәлак, зынӡак раԥхьа ауаҩы дуаҩханы даныҟала, аамҭа хашәала анроулак асахьаҭыхуан, иҭырхқәаз иџьоушьартә иҟоуп. Усҟан. Уи нахыс иҟалеит ҳәа, абри аус аниуаз, аритм, аусура ицхраарц, акәашара, ашәаҳәара, акгьы абас еиланы, ашәаҳәараҵәҟьамзар акәхарын, усҟан раԥхьа ианыҟалаз, шьҭыбжьқәак акы иҳәон, егьиуан. Убырҭ зегь рышьҭахьоуп ианыҟалаз ҳәа алитература, ажәа ҟазара. Ну, сара усазҵаауазар, са сгәы иаанагоит, амни асахьаҭыхра акәымкәа, аха уи са сгәаанагароуп, уи ани дара иҭызҵаа, асахьаҭыхра акәымкәа, амни аритм ыҵанакуа аусура иадҳәалоуп, уи раԥхьа иҟалазар ҟалап, егьип. Ажәа атәы ҳазахьшәаны изыҟалаз уи ауп, ауаҩы иҿы анеилга ажәа аниҳәа, ишеибгаз, аҳәап, абызшәа ахы инаркны аҵыхәанӡа иӡбаны, ус, уажәы азыҳәа адырра злаҟоу ала. Ауаҩы итәы идырым даара ирацәоуп. Уи амаамын дахылҵ зегьы рҳәоит, аха урҭ зегьы агәыҩбарақәа ауп уажәы, урҭ зегьы уажәы ҳара ҳазрылалом, аха ҳа иахьынӡаадыруа уажәала, иҿы анеилга нахыс, ҳәара аҭахума, абызшәа иҵихыр акәын, хәыҷы-хәыҷла иҵегьы ахыԥхьаӡарагьы ациҵар акәын ииҳәоз игәы иҭоу иҳәартә. Раԥхьа дара-дара, нас убри ианыҟала, абызшәа ԥыҭк ианеиҵыҵ ашьҭахь, нас иаҳҳәап, џьара ианааизалак, ихьыз, дзыниаз егьиз ажәабжь иҳәон. Иҟалап, абыржәы ишыҟоу абызшәа шырҵо еиԥш, абызшәа аларҵозҭгьы. Ус ихҭысқәаз, егьиуаз, нахьхьи амца усгьы еиқәырҵозар акәхон иахьааҽҳәатәоз егьиуаз. Изхысҳәаауа, уи ажәа ҟазара ҳәаҵәҟьа узызҳәом, аха уи ани дара иеибырҳәоз егьиуаз, унеи, уааи, исыҭ егьи ҳәа акәымкәа, убри иацны аамҭа хашәала ирымаз дара, ну, аинтерес ркыртә, иазхәыцыртә, хәыҷык ргәы, хәыҷык иахнагартә, егьитә, ргәы иахәартә, егьитә абас иалацәажәон. Ҳәара аҭахым, ауаҩы даниз, сара ус сгәы иаанагоит, даниз зегьы, даниз ами, дануаҩха зегьы илан. Абыржәы иааҟаиҵаз зегьы, рбаҩхатәра аҩныҵҟа зегьы илан, амала убырҭ зегьы рҿыхатәын. Убырҭ зегьы хәыҷы-хәыҷла напаҟны иааганы абыржәы иҟаиҵо атехнологиа аганахьалоума, аҟазара аганахьалоума, ажәа сахьаркра аганахьалоума, зегьы убранӡа инеигарц, иахьа уажәраанӡа ус даауеит. Ари нахысгьы шәара аҭахума, уи макьана иахьынӡанеиуа аӡәгьы издырӡом. Убри аҟынтәи раԥхьатәи ажәаҟазара, ҳәарада, ус рацәак, ҵак дук амҭакәагьы ус иалагеит, аха иара ауаҩы хықәкысгьы имаз, иаҳҳәап, уи изымдыруаз, убри акәын уи иҵегь аҳәартә, ани ада ԥсыхәа имамкәа аҟынӡа инеиртә ишыҟалоз, гәҩарас имам зегьы цәала идыруан. Ажәакала, раԥхьа ауаҩы убыс иҟалеит, убригьы инагӡаҵәҟьаны убыс изыҟалаз ҳәа зегьы-зегьы инагӡаными, ҩынтә-ҩба ҳәа шырҳәо еиԥш, аматематикцәа, алитераторцәа хәыҷык иаҳхыччоит, егьи алитература зегьы аҵара мариоуп, аԥхьара мариоуп рҳәоит, аха ҩынтә-ҩба шаҟа ыҟоу удыруеит, аха абри абас изыҟаз ҳәа ҳәаны, ажәакала, иаахҵәаҵәҟьаны изакәызаалак алитература еиԥш иҟоу, аҟазара еиԥш иҟоу иаҵанакуа иузҳәаӡом, иуҳәаргьы рацәак ииашахом. Абас инақәкшәа, абас иҟазар ҟалап ҳәа уҳәартә иҟоуп. Ажәакала, раԥхьа ҿырҳәалатәи литература ҟалоит. Ҿырҳәалатәи литература иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп, даара аҽаԥсахҭагьы, аха ҿырҳәалатәи литература ахьӡуҵар ҟалоит, афольклор ахьӡырҵеит, егьит, аха ажәаҟазара ҿырҳәалатәи, даара краамҭаӡа ауаа алитература аԥсахуан. Ауаа уи адагь ԥсыхәа рымамызт. Абри алитература иаадҩыло акәым, зны-зынла иахьаԥнагогь иҟоуп, иахьа жәларқәак рҟны. Ҳаргьы даара ҳмифологиа даара акраҵанакуеит, даара акрызҵазкуа, аха аԥҵамҭа дуқәа, аепос раԥхьаӡа иргылан, алирика, адрама ҳәа иҟоу, нас урҭ шәидыруеит, ажанр зегьы рҟны ҿырҳәалатә литература иалҵит, иаԥнаҵеит аҳәамҭа дуӡӡақәагьы. Ашьҭахь аҩыра ҟалеит. Аҩырагьы 3500 шықәса ҳаиааира ҟалаанӡа усҟаны тәылақәак рҟны, аҳәап, аҩыра ҟарҵеит. Уигьы ишыҟалаз егьи, адгьыл ахь ибзиаз, ауаа бзианы иахьынхоз, убри иҟарҵартә аҟара аҿиара роут. Ианыҟала, раԥхьаҵәҟьа уеизгьы-уеизгьы уи ианырҵоз, аҭоурых аҟны иҟалоз, егьи анахь-арахь акәын алитература азуҳәартә иҟамызт, аха ишнеиуаз убарҭ аҩырақәа рыла алитература ҟалеит. Аха раԥхьа убыс иҟан, ауаа жәларқәа зегь дара рхатәы бызшәала иҩӡомызт. Иҟан ажәларқәа, абарҭ аҩыра ҟазҵаз иаҳа амҽхак змаз, иаҳа аҿиара зауз, урҭ рыбызшәа, маҷк аҵара змаз, егьи, нас издыруаз ыҟақәан, иаҳҳәап, арелигиа аус азызуаз, аҳәынҭқарра аҟны аус зуаз, иаҳҳәап, убарҭ алитература ибызшәа, атәым бызшәақәа, ажәлар излаҩуаз, раԥхьа игылан фарси, раԥхьа игылан акәым, фарси ҳәа абри уажәы Иран рыбызшәа, жәытәтәи, нас арабцәа рбызшәа, атиуркцәа зегьы-зегьы раб бызшәала иҩуан, насгьы зны-зынла фарси ала. Атиуркцәа рацәан уи, Сибир ахь иҟоу, уажәы Казахстан ахь иҟоу, урҭ Абжьаратәи Азиагьы, убарҭ зегьы-зегьы убри ала иҩуаз ыҟан. Нас Европаа зегьы латин акәын литературатә бызшәас ирымаз, рхатәы бызшәа акәӡамызт, акраамҭа иҟан уи. Усҟан уеизгьы-уеизгьы иара амрагыларахь иаҳа иҟалеит алитературақәа зуҳәартә иҟаз, иаҳҳәап, аузбекцәа дыртәуп ҳәа асовет мчы ахаан ус иҟан, аӡәы убра дизар, уи убри ареспублика ахьӡ ҭигарц азыҳәан убри убратәуп рҳәон, егьион. Алишер Навои ҳәа дыҟан, уи фарсиала дыҩуан, араб бызшәалагьы дыҩуан, насгьы ара Азербаиџьан ҳәа уажәы иахьашьҭоу уа Низами ҳәа дыҟан. Урҭ ҳадаҳтәуп рҳәоит, аха уи аҳәара цәгьоуп, уи ииҩуаз, иҟаиҵаз даҽа бызшәак ала иҩит. Аха зегь дара роуп, убри алитература шыҟоу усоуп, алитература, иахьа уажә абра ҳгыланаҵы, сааҭк ашьҭахь иҟаз цахьеит. Уажәы ҳәа зышьҭоу абыржәы, абыржәы, абыржәы ажәа сҳәонаҵоуп. Ҳаԥхьаҟа иҟоу ыҟоуп, абни уажәыҵәҟьа даара имаҷуп. Убри аҟынтәи алитература шыҟоу убыс ауп, ишыҟоу изкықәу иреиуоуп. Абни аԥсҭазаара аԥсы шҭоу иахьӡаны, инкыланы аԥсы шҭоу иннажьуеит. Убри аҟынтәи аԥхара аҭахуп, анҭ абызшәақәа, атәым бызшәақәа, урҭ бызшәа хьшәашәақәа, анаукеи абызшәа анагин, убри аҟынтәи ирласны, абри абжьаратәи ашәышықәсақәа рзыҳәаны, дасу рбызшәақәа рахь ииасит. Абри, шәара ишәдыруеит, ани Ренессанс ҳәа инашьҭаз, 13-тәи ашәышықәса инаркны 16 рзынӡагьынӡа, убысҟан ииашаҵәҟьаны ажәларқәагьы убриаҟара изызҳаз, иҿиаз ыҟоуп. Алитература ахаҭагьы, абни аҟазара ахаҭагьы аҭагылазаашьа аҟазароуп, иҿиартә иҟалароуп. Избан акәзар, иаԥхьогь дыҟазароуп, иазыӡырҩуагь дыҟазароуп, иахәаԥшуагь дыҟазароуп, изыҩуагьы дыҟазароуп. Уи ҟаларц азыҳәан даара аҿиара ду аҭахуп. Убыс иҟаз атәылақәа ҟалан, даара ашьҭыҵра ду ҟалеит убысҟан иренессанс ҳәа ианаҿыз. Убысҟан убриаҟара алитература шьҭыҵит, иахьагьы убысҟан ирҩыз аҩымҭақәа иахьагьы аӡәгьы дырхыҳәҳәан иҟамлаӡац. Убысҟан дыҟан Данте, Шекспир, Рабле, Сервантес, урҭ абри анаҟә имӡцозқәа ашьхақәа реиԥш иахьагьы адунеитә акультура, адунеи алитература иалыҳәҳәоит. Макьана аӡәгьы Шекспир дихыҳәҳәан дцахьеит ҳәа самои, акритикақәа Шекспиргьы изыруеит, акритика ззыҟаҵалакгьы иуеит, егьиуеит, аха убри даара краҵанакуа иҟалеит аҟазара аҟны, алитература, ажәа аҟазара усҟан азыҳәан раԥхьа игылан ииашаз. Ауаа, насгьы алитературатә бызшәа ҟанаҵон. Иарбан науказаалакгьы абызшәа ҿиамкәа иҟаҵамкәа анаука алалҳәартә, иара аматематика ҳәа ҩба, ҩынтә ҩба умҳәакәан ус иануҵеит ҳәа уи излаиуҳәо. Убри аҟынтә зегьы рышьаҭахь иҟаз абызшәаҿы акәын, абызшәа раԥхьа алитература аҟны иҿион, ишьақәгылон алитературатә бызшәа, нас убри зегьы-зегьы, уи нахыс убри аныҟала, философиагьы иҵегь иазҳаит, наукас иҟаз зегьы ирызҳаит, убриаҟара аҵанакит убри абызшәа, убыс вообще иара алитература ахықәкқәа иреиуоуп абызшәа еиӷьны аҟаҵара, иҵегь арбеиара, иҵегь иманшәаланы, иашаҵәҟьаз абызшәа ари Иапониатәи ашәҟәыҩҩык иҩуан. Асловар аҟны, ажәар аҟны ажәақәа еишьҭагыланы игылоуп, ус егьааргаӡом, аха ашәҟәыҩҩы рҭыԥ аҟны иргылоит, иҳәеит. Шаҟа ибзианы аҭыԥ аҟны иргыло аҟара, убриаҟара упоет бзиоуп, убриаҟара ушәҟәыҩҩы бзиоуп, убриаҟара аҵанакуеит абызшәа. Аха убри, абни, аиҭеира ҳәа зҿу агьуа ишырҵақәоу агьиқәоу, ҳара ҳшашьцылахьаз асовет мчы ахаан егьин, уа идеологиа хәыҷык ацраҳәан егьин, убри инҵәазшәа, егьизшәа иахьырҳәо иашаӡам. Убри ацәқәырԥақәа реиԥш абри амшын, прилив ҳәа иҟами, убыс ианаауаз ыҟан. 19-тәи ашәышықәса алагамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәса инҵәаанӡа еиҭаҟан убри. Урыстәыла, шәа ижәдыруеит, алитература Урыстәыла иаарҭахыз, ирҳәа, ирылаз зегь раԥхьа иргылан литература аадыртит. Литература еиҳау иахьагьы егьрымаӡам, анаукагьы рымоуп, егьи зегь рымоуп, аха усҟан Толстои иеиԥш, Достоевски иеиԥш, Пушкин иеиԥшыз ашәҟәыҩҩцәа гылеит, адунеи зегьы ирбартә еиԥш. Европагьы ус иҟан усҟан. Нас иара Америкагьы иҿыцын Америка, аха 20-тәи ашықәсазы Америка даара алитература бзиа иахьагьы иамоуп, егьиуп, аха убыс иҟалеит. Убри ашьҭахьӡа иаауаз ҳаргьы ҳаҵанакит. Уи ҳа ҳтәы хазы исҳәоит сара, аха ҳаргьы ҳаҵанакит. Убысҟаны убри иааз ауп, убри дырҩегьых ажәларқәа, убысҟан убыс иҟан, 19-тәи ашәышықәса алагамҭазгьы ажәлар аҩыра рмоур, алитература рзыҟамҵаргьы ажәларқәагьы ыӡуан. Избан акәзар, адоуҳатәы чыс шыҟоу убыс ауп. Аӡәы ихала имоуазар, дыԥсӡом, егьихьӡом, аха ажәлар зегьы ианырмоу, ажәлар ҭахоит. Убри аҟынтәи ҳаргьы убысҟан, ҳара нас уи ушьҭан хәыҷык ишәасҳәоит, сгәы иаанаго сҳәоит, егьиуеит, аха даара ҳашьҭан, даара ҳажәлар зегьы, аха убранӡа амни ахьтәы кәтаӷь ирыӷраз рзымҵакәа иааит, избан акәзар уи иуҵарц азыҳәан аҭыԥ аҭахуп, иахькашәогьы иԥымҽроуп, егьароуп, убри ирылшоз рзыҟамҵакәан акраамҭа иааит, уи шьҭан исҳәоит. Изхысҳәаауа, уажәтәи аамҭазы абри 20-тәи ашәышықәса цамҭазы убыс иҟалеит даара. Ани ашәҟәы иахьанаҳҵо мацаразы акәым, азқьышықәсақәа анеилыҵуа, ашәышықәсақәа анеилыҵуа ианакәызаалакгьы, ауаажәлар рыҩныҵҟагьы, аҳәынҭқаррақәа рыҩныҵҟагьы, анхашәа аҟынгьы зехьынџьара еиҭакрақәа рацәаны иҟалоит. Уажәыгь, иаша азыҳәан, уажә иаҳҳәап, ҳара асовет мчы иаҵанакуаз ажәларқәа, постсовет тәылақәа ҳәа изҿу, убриаҟара аҟазара ирымазгьы, афилософиа ирымазгьы, аидеологиа ирымазгьы зегьы еиҭактәхеит. 70 шықәса, уи шәа шәхәыҷқәоуп, шәахьымӡеит, аха абри ада ԥсыхәа ҳамам, абри иаҳау агьыҟаӡам ҳәа ззаҳҳәо зегьы нкажьны, зынӡа иаҳҭахым ари, ажәлар ирԥырхагоу, аҿиара иаԥырхагоу, апрогресс иаԥырхагоуп ҳәа ззаҳҳәоз шьҭа ҳамхарада ԥсыхәа амоуп. Убри аҟынтәи, убри 70 шықәса рыла иҟарҵаз, даара абаҩхатәра змаз ауаа ирацәаны иҳахәартә инхеит, аха еиҳаракы аҭоурых ахь ицеит акәымзар, уажәшьҭа ухы узамырхәо, уажә ишыҟоу ала, нас ауаа ҳааӡоит, аидеолог аҽакхеит, аҽакала ҳхәыцуеит, убри аҟынтәи убысҟан даара абаҩхатәрала иҩыз асовет, иаҳҳәап, ани асоциалист реализм ҳәа изҿыз ала иҩыз ирацәаны, уажәшьҭа ҳара ҳҟны макьана инхақәаны иҟаноуп, егьиуп, аха иуҭахы-уҭахымха аԥси абзиа еилыхтәуп. Урҭ наскьагатәуп шьҭа, ҿыц ахьы имеисыр ԥсыхәа рымаӡам. Убри аҟынтәи алитература даара иара убри убрагьы дырҵараҿы, даҽакаҿгьы даара ишьақәханы ишыҟоу еиԥш алитература ишьақәханы иҟоуп адунеи зегьы аҟны. Уажә иаҳҳәап, Урыстәыла аагоз, Урыстәыла ҳара иаҳа ҳазааигәоуп. Абри 60 шықәсақәа, 70 шықәсақәа рыҟны изызҳаз зегьы усҟан даара зыхьӡ ыҟаз ашәҟәыҩҩцәа ҟалеит, егьит, убырҭ имԥсқәац егьи ԥыҭҩык ыҟоуп, егьиуп акәымзар, иахьа нас иаԥхьо абра ирацәаҩны шәыҟоуп, ҳара ҳаагыла зегьы уи ҳхынкылан ҳаҿуп, егьиуп, аха уеилаҳан узыԥхьашами шьҭа, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭа ииашаҵәҟьаны иаанарԥшуеит ззуҳәаша маҷхеит. Апоезиа аҟны ус иҟалеит, апроза аҟны. Ҳәара аҭахума, абаҩхатәра змоу ыҟоуп, егьиуп, абни аҵакы анырзышьҭымхлак, аформа мацара иалагоит. Аформа мацара иалаганы, хазы аформа, уи аҟазара аҟны зегь дара роуп, аҵакы аформа иара иаԥшаароуп акәымзар, аформала, аформа ҟаҵаны аҵакы иауӡом, ус ашәҟәыҩҩцәа ыҟоуп Урыстәыла ус иҟақәаз, иҟақәоугьы иқәу, аха абаҩхатәра рымоуп, егьиуп, аха рацәак егьазыҟамҵеит. Ҳара ҳҟны мацара акәым, адунеи зегьы аҟны убыс иҟоуп. Абри аладатәи алитература, аладатәи Америка аҟны убри даара иҿианы иҟан, егьины. Аха урҭгьы Маркес, ижәдыруеит, дышәҟәыҩҩы дуӡӡоуп, уи 20-тәи ашәышықәсаҟны иреиӷьӡақәоу дыриоуп, аха уи дажәит, егьит, ушьҭа ииҩуагьы рацәак егьаам ҳәа соуп, аха убысгьы абас иҟаланы иҟоуп. Абри еиԥш иҭагылоуп, ҳәара аҭахума, алитература ииасыша дуқәагь ҟалаша, абни ацәқәырԥа ҳәа уажәраанӡа ҳзышьҭаз абни аиҭаира, иҭааша акы. Аха ма уажәы иаԥеиԥшхо ҳәара цәгьоуп, уи избан акәзар, убри еиԥш атехнологиа ҟалеит, интернет ҳәа акы ыҟоуп уа, алитература зегьы-зегь ҭарҩит, егьит, аха сара ани ажәытәтәи иаҳа бзиа исымбо ашәҟәы иааип ҳәа сгәыӷуеит. Ашәҟәы убриаҟара ашәҟәы иалшаз, ашәҟәы абас иаашьҭыхны аԥхьара уаналалак, иара иунаҭо уа иара апроцесс ахаҭа мацара уи дара акраҵанакуеит. Это абри иузааигәоуп, это какой-то интимная связь с книгой. Дара ибзиан иҩуа ауаҩы, дара иҵаулоу, дара иануқәшәалак, убриаҟара амч амоуп. Абри атәырҭ зегь ухаршҭны, абри акосмос ушатәу уеиҳанатәуеит, аҽакала ухы убо уҟанаҵоит. Ииашан уи, иаҳҳәап, ус, сахьаркыла иуҳәозар, анцәа ибжьы унарҳауеит, мамзаргьы исаҳандаз ҳәа уҳәо уҟанаҵоит, аҩымҭа бзиаҵәҟьа. Уи ауаҩы иара усгьы дааӡоит, насгьы ҩныҵҟалагь дышьҭнахуеит, насгьы ауаҩы, ҳәа убырҭқәа рацәаны имамзар, ихықәкы, адунеи дзықәу, аԥсҭазаара ҵакыс иамоу, егьи убырҭ зегьы аҵакы рнаҭоит, амч рнаҭоит. Алитературагьы абри атеатр иахьадукылаша ауп. Ииирц, иҿиарц азыҳәаны, атеатр иаҳҳәап, атеатр ҟаларц азыҳәаны изыҩуа дыҟазароуп, иахәаԥшуа дыҟазароуп, иахьықәургыло ыҟазароуп, иқәзыргыло. Убарҭ аԥшьба акомпонентқәа ыҟамкәан атеатр ыҟаӡам. Алитературагьы убыс иҟоуп. Убыс иазыҟаҵазароуп, ани ҳҳәап, изахьакәызаалак уажәы ҳара даара ҳаҭоурых аҟны ҳзықәымшәац даара зегьы иара изалымҵуазгьы убри акәын, ҳара ажәытә цивилизациа ду ҳалҵит. Хаттаа рцивилизациа, ҳара ани Европа ҳахьӡаанӡа ҳцеит. Урҭ зыхьӡаз хаттаа, хьеттаа ҳәагьы рыхьӡырҵеит. Ҳара уанӡа ҳцеит. Ҳцеит, ҳахьаазгьы адгьыл зеиԥшроу жәбоит, изусаалакгьы, иахьагьы сгәы иалсуеит зны-зынла. Ишԥажәбо анырҳәалак, ааи, иара шаҟа иԥшӡои ҳәа, ҳара ауаа ҳархаршҭны иатәырҳәо ианалагалак, сгәы иалсуеит зны-зынла. Убыс иҟоуп, аха аҳәынҭқарра аҟаҵара азыҳәаны даара ицәгьан абра. Абри ашыцра, абри агаҿа мацара ҳара Тмутараканынӡа иныҟаз, абри иаҳҳәап, уа аҭыԥ ахьӡқәа нхеит, Ԥшада ҳәа иҟоуп, Анапа ҳәа иҟоуп, егьи убырҭ зегьы аԥсуаа иркын, анкьа зны аԥсуаа уажәеиԥшҵәҟьа имаҷнгьы иҟаӡамызт ашьҭахь, ирыхьқәаз ала, хыԥхьаӡарала имаҷхеит. Усҟан азыҳәан ажәларқәа хар змамкәа хыԥхьаӡарала иҟаз иреиуан. Даргьы даара иашьҭан. Ҳәара аҭахым, аҳәап, абри Турчанинов, уи ҳара хәыҷык угәы иахьыншьуа, ҳара абри Турчанин ииҳәаз иақәшаҳаҭмыз иаҳараҩык ҳа ҳҭоурыхҩцәа ракәын. Зегьы-зегьы иашоуп ииҳәаз. Ҳара ҳҭоурых убриаҟара ыҟоуп. Абни, ԥаса ишысҳәаз еиԥш, абни атәым, егьырҭ аҩырақәа зхы иазырхәоз еиԥш, егьырҭ рҩырақәагьы ҳхы иаҳархәон. Аха ақьырсианра анҳау афактқәа ыҟоуп, иахьырҳәаз ауп, хымԥада аҩыра ҳаман. Иҳаман. Аха усҟан иҟаз аҩыра зегь раԥхьа ашкол Аԥсны алантәи Кавказ зегьы акәу сыздырам, иаадыртит Пицунда, аха убри аҭоурыхгьы акымзарак уаҩы издырӡом, избан акәзар, аҩыра аныҟала ашкол ацзароуп. Ауахәама аҩныҵҟа мацара акәын убысҟан, аҩырагьы, егьи рхы иахьадырхәоз, алитература ҟаларгьы ус ауаа ирылаҵәогьы уиаҟара ауаа азыҟаҵамызт, усҟан ус иҟамызт. Ашколқәа ыҟамызт, егьимызт. Аха, ҳәарада, аԥсуа уахәамақәа рҿы иаҳҳәап, ахадарақәа, иара Пицунда, Лыхны, Мықә, Драндагьы уа зехьынџьара, насгьы аԥсышәала анцәа иҳәара, анцәа атермин зегьы-зегь ҳамоуп ҳара, ажәытәтәиқәагьы ыҟоуп, аҿатәиқәа. Уи ҿырҳәала уаҩы изыӡбаӡом. Аҩыра иҟанаҵеит. Аҩыра шҳамазгьы аҭоурых аҟынгьы зны иануп, иаҳәоит. Аха абри аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа иҟан, аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ԥсыхәа анамоуӡа амрагыларахь еихан аҳәынҭқарра ду ҟарҵаҵәҟьеит, аха аҳәынҭқарра уи хәыҷык Византиа ихьыԥшын. Византиа аҳәынҭқарра анрырҭа, Византиа ирҭахызгьы ҟарҵар акәын. Убри ирҭахыз ишаҿыз 200 шықәса ҳара ҳусқәа рацәаны инхеит. Убри аҟынтәи аԥсуа ҳәынҭқарра иалшаз зегьы азыҟамҵеит убри аганахьала. Аха иара анкаҳа, аԥсуа ҳәынҭқарра аҟынтә инхаз Мықә ауахәамеи убра ижу Леон Третий ибаҩқәа роуп. Убри ашьҭахьгьы 300 шықәса аҭырқәцәа. 300 шықәса рыла аҭырқәцәа абра ианықәырца ианцоз, анбан зыҩуаз аԥсуак дыҟамызт. Школгьы џьара иҟамызт, изакәызаалак убри аганахьала убыс аҩыза акатастрофаҵәҟьа ҟалеит. Нас ҳдин, ҳара ақьырсианра даара иӷәӷәаны иҟалахьан Аԥсны. Абарҭ ауахәамақәа дуқәа игылоу, Мықәи Пицунда иҟоу ашедеврқәоуп, архитектура аганахьалагьы. Урҭ хымԥада, ҳара иҳаздырам акәымзар, Ҳара абыржәы абра Москва ҳцаны даҽаџьара ҳҵара шаҳҵоз еиԥш, абратәи ауаа ҵаны афин аҵара рҵон, убри иааны иҟарҵон. Иҳәап, Иоанн Петрици ҳәа ақырҭцәа зыдыршьыло даԥсыуан. Уа даналга, ара аҭырқәцәа ыҟан, арахь дзымааит, нас Қырҭтәылаҟа дцеит. Уа дара иаҳа философ дуун уи, Грециагь дахьыџьара, ус иҟан убысҟангьы, аха убырҭ зегьы ыӡит. Абра иааҳамаз зегьы, макьана усоуп, избан акәзар, џьара иҵәахыз зегьы аӡәгьы имбац. Убри ауахәама акәын амалгьы ахьыҟаз, аҵара иатәызгьы, аҩыра иатәызгьы, зегьы-зегьы ахьыҟаз. Аакьыскьа иҟарҵаз иаҳҳәап, Бедиатәи абри ахьы иалхыз чаша ҳәа ыҟан. Убри знык иаарган, араҟа иҳамхны ирган. Зегьы-зегьы Гелаҭ иргеит аҭырқәцәа анаа. Аҭырқәцәа ирымгарц. Уа егьырҭ ирҵәахит. Ҳара, хымԥада, дара ҳҳәап, ақырҭцәа рышықәсынҵа аҟны, рлетопись аҟны ссылкақәа ыҟоуп аԥсуаа рлетопись ахь. Уи ала иаабоит, ҳаргьы иҳаман уи. Зегь рӡеит, зегь рҵәахит. Абри 19-тәи шәышықәса ҳара аҩыра ҟаҵаны, ажәакала, жәлар ҳасаб иахьа ҳаҟаӡамзаарын. Аҩыра ҳзыҟамҵар, ашкол ҳзыҟамҵар, нас алитература ацымзар, уи аныҟауҵа, алитература ацзароуп акәымзар, ани иҟауҵаз, ашколгьы аҵара дурҵар ами, егьими. Убра ианааи ҳара, абни ацәқәырԥа анааи, изхыҩрны ицаз ажәларқәа ауп. Иазыҟаҵамызт. Аха абни ашьаҭақәа нханы иҟан. Иаҳҳәап, иара Гәлиа иҟазҵаз ҳәа. Уи ара уажәы изеиқәоу ыҟоуп, ами, усла ииашоуп. Ҳара ақьырсианра ашьҭахь аиҭашьақәыргылара ианалага акраҳнаҭеит, абри ҳаинтеллигенциа зегьы ауахәамақәа рҟны иҟаз ашколқәа рыҟноуп аҵарагьы ахьырҵаз, урҭ роуп изааӡаз, уаҳа даҽа школк ыҟаӡамызт, аха усла иҟаиҵаз ашкол аҟны аҵарази алитературази ҳа иҳахәаӡомызт. Уи абри аматанерақәа, анцәа ирҳәарақәа рзегьы, нас убра ауахәамаҟны аԥсышәала, уи акраамҭагьы ҟарымҵеит, аԥсышәала имҩаԥыргаргьы рацәак ирҭахӡам, аха убри иаҳа иазааигәан акәымзар, Гәлиа иҟаиҵеит ашкол иахәашазгьы, аҵара иахәашазгьы, ауаҩы инапаҟны иааишаз алфавит ҟаиҵеит. Убри иара дахьиз нас Уарча акәын. Уарча Кәыдри инаркны Гәымсҭанӡа Дал Ҵабал инхоз урҭ раҟара зымчыз Аԥсны имаҷын. Урҭ аԥсилаа рыжәлантәқәа, урҭ ӷәӷәан. Аурысқәагьы аннеи аимпериа ҟарымҵози, убырҭ идмыргылеит, рнапаҟны ианырзаамга, зегьы-зегьы хырцит, аӡә дыҟамкәа. Гәлиагь дцан, дааит, аха абни ажәытәтәи уи Аԥсны агәҭа акәын. Ҳәара аҭахума, уа иҟаз ауаагьы зегь рыла иаҳа иазыҟаҵан, иаҳа иҿиан. Гәлиа иара ихаҭа убыс дҟалеит, нас, Дранда, акгьы, Мықә, убри ауахәамақәа рыкәша-мыкәша иҟаз, иара, кстати, Галгьы, усҟан аԥсуаа, аԥсуа школқәа раԥхьа Гал ауп иахьхырҵаз егьыс. Уахь хәыҷык саланагалацәеит, аха изхысҳәаауа, убырҭ зегьы еицхыраан, абни ажәытәнатә аахыс иаагоз, абни адоуҳа ҳара иахьынӡауаз, ҳхы иаҳзамырхәоз, иаҳзцәырымгаз, убысҟан убри ҳахәеит. Гәлиагьы урҭ ирылҵыз иакәын, убра Аԥсны агәҭаҵәҟьа ииз, иаргьы ҳәарада, иара хаҭалагьы акры злаз ауаҩы дақәшәеит, убри инапаҟны иҟалеит. Избан акәзар, аҭоурыхгьы идыруан хар амамкәа, абызшәагьы хар амамкәа акәын, аҭоурых иҩит, егьит, абри, ами ажәытә ренессанс аныҟаз ауаа ирацәаны издыруаз ыҟан, убырҭ дреиԥшын иара иашаҵәҟьаны. Ауаҩы аӡәы ихаҭарак акранило ажәлар зегьы рзыҳәа дара акры иҵанакуеит. Убри, ҳәара аҭахым, илшаз егьыс даара ирацәоуп, аха ҳара ҳлитература хәыҷык абарҭ адунацәа ҳреиԥшуп. Урҭ уаа жәлар дуқәоуп, урҭ алитература ҳаҵкыс иаԥыргеит, ҳәарадагьы, аха Ладатәи Америка. Урҭ баша уажә ҳазхарымҵаӡеит. Убырҭгьы афольклор ани уатәи аҭыԥантәигьы асынтәи иргазгьы афольклор ассир рыман амифологиа ҳәа. Нас аиспанеццәа рлитература аҟны убарҭ аҩбагьы рҟынтәи аҳәап, алитература иацхрааша ыҟан. Урҭ, хымԥада, убырҭ зегьы еилаҵаны уажә убри аҩыза алитература ҟарҵеит, уи аҩыза афактура ҟарҵеит, адунеи аҟны иҟаӡам. Уи азыҳәан Аҩадатәи Америкагь зегьы ирԥысит. Иашаҵәҟьаны Маркесраагьы урҭ баша иҟамлаӡеит, убри иалҵит, убранӡа инаргеит. Ҳаргьы убысоуп, ҳара нас аҩыра, иара Дмитри Гәлиа иҩымҭақәа рҟынгьы аԥсуа фольклор зынӡак иазааигәаны иҟаҵоу ыҟоуп, иара, аха дырҩегьых аҩыра литература иҟаз, аурыс литературатә уа ажәеинраалақәа зынӡа афольклор иазааигәаӡам ыҟоуп, егьи ус далагеит убригь. Аха ҳара алитература ҳаналагаз, ҳара насгьы ҳара ҳҟны даара абри ҿырҳәалатәи ажәаҟазара даара акраҵанакуан. Иҟамызт қыҭак аҿы ауаа ахь хԥа-ԥшьба ҭаӡы еизаны, са схаангьы еизаны, уаха лак рҳәон, иазыӡырҩуан, ус ашәҟәы иаԥхьон, иҳабаркыз еизон ирацәаҩны, алакә иазыӡырҩуан, Нарҭаа ражәабжьқәа ирзыӡырҩуан, изҳәозгьы ирацәаҩны иҟан. Ҳа ҳмифологиа даара рыцҳарас иҟалаз уи ауп, ианызҵоз ыҟамызт, ауаа ианаҳамҵ акәын иӡыз рацәоуп. Иаҳҳәап, уажәы аҩадатәи ауаԥсқәа, осетинцәа, урҭ ртәы аурысқәа, Европа заа анҵра иалаган Нарҭаа ртәы, уажәы Нарҭаа урҭ рылоуп ишалагаз ҳәа рҳәоит, избан акәзар, иаҳа ианырҵеит, иаҳа ирацәаны инхеит дара рҿы. Аха ҳаргьы, насгьы, алакәқәеи ани аепос егьи мацара акәымкәа, зынӡак ажәабжьы, абри ашәҟәы иҩу ажәабжьы иеиԥшу убри аҟынӡа инеиуаз ажәабжьқәа, иаҳҳәап, ҳашәҟәыҩҩы ду Миха Лакрба излихыз еиԥш иҟоугьы убыс ихианы иҟан. Ус убранӡа инаргахьан. Убри алитература даара иахәеит, аха алитература аналагаҵәҟьаз, нас ари асовет мчы аналага, ҳара асовет мчы бзиа иаабон. Егьиашан. Излаиашаз уи ауп, аҳәынҭқарра ҳнаҭеит. Ус егьи ихҵәаны егьин иҳарҭаз зегьы автономиа уанӡа иаҳцәыӡхьаз абри аԥсуа ҳәынҭқарра инаркны ҳаҳәынҭқарра ҳамырххьан, иҳамаӡамызт. Ну, ани аҳра ҳәынҭқарра ҳәа иԥхьаӡан, аха уи ҳәынҭқарра бжан. Ҳәынҭқарра ҳнаҭеит, насгьы агәыӷрақәа ацын цәгьала. Аҩыра ҳауит, ашколқәа аадыртит, аԥсуаа ианакәызаалакгьы, са иахьынӡа абра ныҟәара иаауа зегьы ирҳәон аҵара шырҭаху, аҵара бзиа шырбо, егьшырҵо ҳәа. Аҵара иагьи аныҟала, асовет мчы раԥхьатәи ашықәсқәа даара агәыӷрақәа ацын, агәаҟрақәагьы иацызгьы рацәак усс ирымамызт, убыс иҟан егьин, аха алитература иацәыхьанҭан. Ани ҿыц иалагаз литература ами аидеологиа ахәда иқәҳаит. Изышьҭыхуамызт, аха уаҳагь ԥсыхәа рымамызт. Уеизгьы ԥыҭк ацәыргеит ҳашәҟәыҩҩцәа. Ҳара ҳлитература уажәы нас, усҟан ауп, иаҳҳәап, иара Гәлиа, Иван Папаскир иоума, нас иара Шьынқәба иоума, убырҭ зегьы асовет мчы аан ауп еиҳарак ианыҩуаз, аха еиҳарак апоезиа рацәаны иацәцеит. Поезиа ҽакала иҟами, апоезиацәа аныррақәа иртәуп, егьиуп, рҽаламгалацәакәагьы икәа. Иахьа сгәы иаанаго убри ауп, ҳәара аҭахума, уи усҟан ани аидеологиа ала аколлективизациа шыҟарҵоз, аколхозқәа шышьақәдыргылоз зегьы, убарҭ иҟарҵақәаз зегьы зуа, зегьы дроуп, аԥсуа ԥсҭазаара ыҟоуп уа. Аха урҭ зегьы уажәы актив ахь иаҳзиагом, ҳарҵагақәа, убырҭ еилыхтәуп, еилыхгьы иахьагьы ҳамаӡам. Убри даара иҽеим ҳәа сгәы иаанагоит сара, убри еиԥш, абри еиԥш аҭагылазаашьа аныҟоу, убри еиԥш апрограммақәа ҟарҵароуп, ахыԥара амуа. Арҵага шәҟәқәа рҟны инарго, аҵара аминистрра ҳамами, иҟарҵароуп. Нас ахәыҷқәа рзоума, акиума, еиҭагатәу иҳамоуп, аха еиҭагоу иаарԥыхьашәо еиҭаргоит ҳәа ҳну ииашам, абри аиҭагарагьы иреиӷьӡақәоу ԥсышәала еиҭаган. Аԥсуа бызшәагьы иахәо, иаԥхьогьы, ахәыҷтәы литература интернационалтәуп. Уажә иаҳҳәап, иҟоуп убри еиԥш аҩымҭақәа, адунеи зегьы азыҳәан ирзеиԥшу. Ахәыҷтәы литература убыс иҟаҵоуп. Егьирахь нас, ҳара ҳагьацәыԥхамшьароуп, ахрестоматиатә литература ҳҭахуп. Ииашаны аҵара зларҵаша, уигьы ыҟоуп, ашәҟәыҩҩы иаҳҳәап, уажәы ҳара ҳхаан Достоевски ахрестоматиақәа вообще дырнырҵаӡомызт. Акы дхьанҭоуп, дацәыдноуп, нас ани асовет мчы аидеологиагь хәыҷык, аха уи, Достоевски дышдуз дынхон, игнархаӡомызт, аха ани аҵара, уи ани аҽакы аҭахуп, агьиуп. Нас агәра ганы сыҟоуп, ҳашәҟәыҩҩцәа нас ҳаԥхьаҟа уажәы, дара нас абри зегьы шыҟоу еиԥш ауп, абри аидеологиа иаҟәыҵны, егьин иҿыцны излагатәу рацәоуп, аҵакы рацәаны иҟоуп, аха аҵакы ус рнапаҟны иааргартә зехьынџьара макьана иҟам. Ицәгьоуп, аԥсҭазаара убыс аилышьрақәа рацәахеит. Ашәҟәыҩҩы алитература хәыҷык аҽаԥсахуазар акәхап, избан акәзар, алитератор абри атехнологиа иҟоу зегьы, ауаҩы, иаҳҳәап, иара ихаҭа иԥсҭазаара, атәы уҩуазар, ну, есымша рҵаҩык ма филолог мацара, филологцәа анхацәа рыла мацара алитература узыҟаҵом, убри аҟынтәи, зегьы, иагьа дышәҟәыҩҩы дузаргь, зегьы издырӡом, убри аҟынтәи алитература аҽаԥсахуазар акәхап убри аганахьалагьы. Аҭоурых ҳҭахуп. Хымԥада, абри аԥсуа ҳәынҭқарцәа зегьы дагьреиҳан, иара илагьы аԥсуа ҳәынҭқарра аҵыхәа ԥҵәеит, иаргьы еиликааит, убри азыҳәаноуп нахьхьи дшыҟаз, абра Мықә ауахәамақәа, Аахыҵ Кавказ иҟоу ауахәамақәа архитектура аганахьала зегьы иреиӷьын, изыҟаиҵазгьы. Убра ихы ижит иара. Усҟан убри еиԥш аиҭасрақәа ҟалеит, убри аҭоурых уаҩҵас иҩыз дарган, нас Қьырышбеи. Қьырышбеи ҳәа дыҟан, зегь раԥхьа Аҟәа ҳаҳҭнықалақьс иҟазҵаз иааны иара иоуп. Чачаа рахь 800 шықәса Аԥсны иахагылан, убри ида зыхьӡ уҳәаша, ну, асахьаҭыхыҩцәа ыҟан егьин, аха ус егьнымхеит. Урҭ ҳара аӷәра ҳҿаркырц ауп изааргаз, урҭ Аԥсны азыҳәаны рхы ақәҵаҵәҟьаны иҟоуп ҳәа сыҟамызт сара, итәымуаан иштәымуааз инхеит. Абас, ус акәу, егьыс акәу, ҳара иахьа аԥсуа литература ҳамоуп. Ҳара ус ҳхы ҟәнаҳшьоит хәыҷык, ҳара абыржәоуп ҳаналагагьы, уи иашаӡам. Аҳәап, уажәы ажәлар дуқәа ҳәынҭқаррак, аказақцәагьы ҳара ҳаналагаз ауп алитература ианалагаз, амала абарҭ Иран бызшәала иҩуаз дыҟан. Уи литература, ну, аҳәап, аԥсылман аныҟала нахыс убра иҩқәоз ыҟан, егьин, аха дара рхатәы урҭгьы ирымаӡамызт. Иаҳҳәап, абри уажәы даара зҽырцәгьаны иҟоу Прибалтика. Алатышцәа 19-тәи ашәышықәсанӡа немец бызшәала акәын иаарымаз зегьы, убра алакәқәа аныҵатәи рбызшәала акәын, зегьы немец бызшәала иҩуан. Алитовеццәа урысшәала, немец бызшәала иҩуан. Убыс алитература ҵәҟьа абри ҳара иҳамоу, абас ҳа ҳбызшәала ҳазлагаз, убыс аакьыскьа иалагақәаз рацәоуп. Абри уиаҟарагьы ҳара шәышықәса ҵуеит алитература ҳамоу-шьҭеи, ушьҭа иахьцәыругалакгьы ицәыругаша ауп. Ибзианы ицәыргазар, ибзианы иҵазар, рыцҳарас иҟалаз ҳәа аҭахым, ҳара ҳарацәаҩым, ауаҩы ахаҳә аниршәы, иахьынӡанеиуа збоит ҳәа иахьҭашәо ианиаҳалак ауп иахьынӡанеиз анидыруа. Ашәҟәыҩҩгьы хәыҷык акы аниҩлак, аӡә даԥхьан ианиҩны ианиаҳалак, аҽакала дҟалоит. Убри маҷуп, егьиуп, аха сара ара итәоу шәеиԥш ахьымҿар змоу иахьа еиӷьны ҳҟамлаӡац, ҳхы иаҳзархәар. Ҳбызшәагьы даара ҳаиҷаҳароуп, даара, ауаҩы ус иҟаҵәҟьоуп уажәы, ауаҩы, нас уи, сара аԥсшәа ззымдыруа аԥсуаа ирыцҳасшьоит акәымзар, аӡәгьы сиӷаны сыҟаӡамызт, аха амилаҭ рыҩныҵҟа иззымдыруа анырацәахалак, амилаҭ аҽеиҩнамшар ауӡом. Амни издыруа, иззымдыруа урҭ еиҩнашоит, насгьы ауаҩы ибызшәа анихашҭлак, иҟазшьагьы аҽаԥсахуеит, идунеихәаԥшышьагьы аҽаԥсахуеит, избан акәзар, игенна ҳәа изышьҭоу илоуп. Иаҳҳәап, ауриацәа 4000 шықәса ҵуеит рбызшәала имцәажәо, ажәакала, даҽа бызшәақәак рыла ицәажәоижьҭеи, аха излацәажәо рызалакгьы акцент рымоуп, избан акәзар, абни рартикулиациа рбызшәеи аҟынтә ирцәынхаз инханы иҟоуп. Дызусҭзаалакгьы, сара абри ауриа ишыҟоу жәдыруеит, аҵара рымоуп, ахшыҩ змоу ауп, аурысшәа аниҳәо иаразнак дыздыруеит. Избан акәзар, убриаҟара абызшәа ауаҩы илаҽны иҟоуп. Уи доуҳа дууп, уи, насгьы абри акосмоси ауаҩи ҳара иаабом, егьиума, аха ҳаԥхьаҟа иагьаартыр ҟалап, ауааи, хымԥада, акосмос аҟынтәи анырра ҳамоуп ҳара. Зны иаҳԥырхагоуп, зны иаҳзеиӷьуп, убри иалахәуп абызшәа, иарбан бызшәазаалакгьы. Ҳа ҳбызшәа, нас уи уажә бызшәак ала мацара аӡәгьы, иарбан жәларазаалакгьы бызшәак ала изеиҩысӡом. Аурыс бызшәа ҳҭахуп, ҳәарада. Ҳаҩны-ҩны ҳажьлеит, аха ҳаҩны ҳаҩнанамцароуп. Иара аурыс бызшәа ихараӡам. Мчылагьы, асовет мчы ааижьҭеи мчылаҵәҟьа аурыс бызшәа аӡәгьы ҳадимцалац. Иагьаадыруазароуп. Аха аурыс бызшәа абри акомпиутер иалшо аҟароуп ҳара, иаҳа ибзианы издыруагьы уаҳа издырӡом. Избан акәзар, ахатәы бызшәа убриаҟара илаҽны иҟоуп. Бызшәа заҵәык ауп ауаҩы инагӡаны илшо идырырц. Агьи, нет, адырра шԥеизымдыруеи, Марр 40 бызшәа идыруан, аԥсшәагьы 13 мшыла иҵеит. Аха уи аҽакуп. Ҳаҭыр зқәаҳҵаша ҳамоуп алитература ицәгьамкәан, ишысҳәаз еиԥш, ицәыраагаша. Ари нахысгьы даара агәыӷра ҳамоуп, ауаа аҷкәынцәа гылап, аӡӷабцәа гылап, иҵегь ишьҭызхуа, иҵегь инаскьазгаша ҳәара аҭахым, иҿиароуп, иахьатәи аамҭа есымша аҽарҿыцлароуп. Убри убыс иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Шәақәшаҳаҭзар, азҵаарақәа рышҟа ҳаиасуеит. Алықьса Ночи-иԥа, ҳара ҳџьынџьтәылатәи аибашьра иазкны иҩу асахьаркыратә литература даараӡа имаҷуп. Шәгәаанагарала изыхҟьои убри? Усҵәҟьагьы имаҷӡам. Уи макьана ирацәаны иҟалаша. «Война и мир» Толстои аниҩыз, 1812 шықәса азыҳәан иҟалаз ауп, шаҟа шықәса ҵааит. Аха усгьы имаҷны иҟаӡам, ажәабжьқәа ыҟоуп, ажәеинраалақәа рацәаны иҟоуп. Амала са сзықәшаҳаҭым убри ауп, иҟам ҳәа. Зынӡа иалаԥ, насгьы ицаз ыҟоуп, нас аиаша ҳҳәап, џьара аибашьраан џьара иҟан, иҟалаз уа, уи ҳа ҳаздырам уи, нас, ҳәарада, ргәы иалазар акәхарын, егьин, аха уаҳа рхабар ара иҟамҵаӡакәа, нас иааны уажәы аибашьраҟны иҟалаз ааҩуеит ҳәа. Акгьы ианалагалакы, иаразнак ианалагалакы, аҭоурых рҩаанӡагьы хәыҷык угәы ихьнашьуеит, избан акәзар, уи ани ухы иҭуҳәаауа рацәоуп, егьиуп, аха ари еиԥш иҟаз аибашьра уажә ҳара зегь ҳазхаан уаҩы далахәызароуп. Уи ҳәара аҭахым, нас аибашьра имеибашьӡоз аӡәы аибашьратәи имҩаат ҳәа ҳҳәар иашам. Лев Толстои уа ани 12 далахәымызт, аха Кавказтәи аибашьра далахәын, дофицерын, уи аибашьратәы бзианы идыруан. Ус иалахәымызгьы, ус аибашьратәы изыҩхьоу рацәахо, рацәоуп, егьиуп, аха саргьы сымоуп ажәабжьқәа ԥыҭк, аха сара иахьынӡаздыруаз ада наҟ снаскьеит. Насгьы ашәҟәы ҭсыжьит сымшынҵақәа аибашьраан мацара. Убрагьы сара исымбаз сызлахәымыз ус, избан акәзар, ани иацы иҟалеит, ауаа џьара жәабрык уҳәар згәы иахьуа ыҟоуп. Иаразнак угәра имго дҟалоит, иҟам-иным џьара иануҵар. Избан акәзар, ҳа ҳахаан, насгьы цәгьала ихьааганы, ҳажәлар ихьааргаз еибашьран ари. Убри аҟынтәи даара изхәыцны, иацклаԥшны ари нахысгьы иҩтәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара шәахьиз, шәахьааӡаз аҭыԥ Гәыԥ ақыҭан. Аџьамԥазра ақыҭоуп. Аџьамԥазра. Гәыԥ ақыҭсовет ҳалоуп, аха Аџьамԥазроуп са сқыҭа. Шәара шәыԥсадгьыл хәыҷы шәахьааӡаз, шәара шәзыҳәан ҵакыс иамоу? Шәлитература аҟны, шәырҿиара аҟны. Слитература аҟынгьы иахьакәызаалакгьы, абыржә иахьа ҳанаауазгьы абас, абарҭ аԥсақәа срыццо саналага, абри есымша, абри абра арагьы аинститут сан, сара Москваҟа сҭалт, аха ара сҭан, абри зынӡак акаамеҭ аныҟаз, арҭ ҳоппонентцәа насыԥ цәгьақәа цәгьала иаҳхыҵәаӡаны ианыҟаз, абри Абнас абни аԥсақәа мта аллеиа сцәымӷын, илашьцан, егьин абри Аҟәа саналага Аҟәа убриаҟара итәымын. Убри хәыҷык инхазшәа сыҟоуп уажәыгь. Са сахьиз Аџьамԥазар аурысқәа ауахәама ахьыҟоу ақыҭа село ҳәа иашьҭан, уже не деревня. Ҳара ҳҟны ауахәамақәа акы еиԥш ҩбагьы ыҟан. Аха за колхоз ҳаман, аха абри гәыԥ шәара ҳшәылахәын, уа насгьы ҳаицәыхароуп, урҭ агәыԥ ааиҳархахь иҟоуп, амҩахь иҟоуп. Уи еиӷьасшьо ҭыԥ ҟалашьа амаӡам. Абыржәгьы исгәалашәо шәасҳәоит хәыҷык. Абри аус аауан ҳара ҳа ҳхаан, аусура шыҟаз ҳара ашкол ҳаналглак, аԥхынӡагь 10 мш ҳарҭон ашкол анааигәахалак. 10 мш, ашьыжь хәлаанӡа аколхоз аҟны аус аауан. Нас ҳара Тҟәарчал ҳазааигәан, уа ҳцон, ҳаауан, нас ашкол ҳахьҭаз ацҳақәа хӡамызт, Ӷьаџьыргьы Алзгьы шьапыла ҳарны ҳцон. Аӡқәа дууп урҭ, имаҷӡам. Аха изхысҳәаауа убра, абыржәы зны-зынла сазхәыцлон, аӡлагара хараны иҟан. Аӡлагарақәа са сабдугьы изҭан, аха асовет мчы ианага иҟәаҟәаса иқәырҵеит, ауаа зегьы инырга. Агьи хараны аӡлагара ыҟан, аԥш лаганы инаазгоз, ами сыԥсы ахьысшьоз ахаҳәқәа. Абыржәгьы сгәы рзыбылуеит. Иара дахьиз, дахьааӡаз, дшала, насгьы данажәлак, убрантәи арахь иаҳа ибо далагоит, арантәигьы уа иҟоу иаҳа ибо далагоит. Убриаҟара дадҳәалоуп сара. Адунеи ҭыԥс иҟоу зегьы егьреиӷьасшьоит, егьрыцкуп сара сзыҳәан. Шәстудентра ашықәсқәа рҟынтә иаҳа ишәгәалашәо, аиумор зҵо жәабжьк ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын. Аиумор азыҳәан ҳа ҳанҭаз ҳа ҳмаҷҩын, ара аурыс, усҟан аинститут, ауниверситет аҟынгьы ҳмаҷын. Аха ҳа аидгылара бзиан, аԥсуаа иҭаз цәгьала ҳаидгылан. Даара, насгьы аӡәы диҭиуагьы, уаҩ ианакәызаалак ыҟаӡамызт, нас ани ҳазҿыз аус ҳаҿын ҳара, ианакәызаалакгьы. Сталин даныԥсы, Сталин дыԥсит ааԥын, абыржәы еиԥш исгәалашәоит, убра ҳашҭаан инхон дара абазинкацәа анрыцҳашьҭрала. Сталин дыԥсит ҳәа ҳаҳар, ҳаԥсы ӡаны ҳашьҭоуп уажәы, ауаа зегь дәылҵны иқәуп, акаамеҭ ыҟамзи. Ҳара ани, нас ауаҩы дыԥсыр шԥоугәаԥхо, аха Сталин Сталин иакәын. Дааин дыҵәуоит, ахаан лызхара лымфацызт рыцҳа. Убра ҳара ҳстудентцәа зны-зынла ан дрыман, дара ԥсылманцәан егьин. Зны акәытқәа ҳазшьу ҳәа снарган, сара исыздырӡом, рхықәкы нықәҵан ихысыҵәҵәаны акәытқәа рзымфацт. Аха ус ҳаҭыр рықәҳҵон, бзиақәак ракәын. Дыҵәуо лҽылшьуеит лшәара, акгьы злам ауаа шәышԥацәо, Сталин дыԥсит ҳәа. Дааит. Нас ҳара ҳдәылҵны ҳцеит уажәы. Аудиториаҟны ҳнеины ҳнатәеит, астудентцәа 40-ҩык роума, 50-ҩык роума ҳаҟан. Фҩык аԥсуаа ҳрылан. Нас абри Аслан Оҭырба Ҭамшьыгәович цәгьала бзиа дырбон, иаргьы егьиԥшнын, ибзиан, илекциа даԥхьон, егьин, абри иаарақәшәеит. Иаргьы дааины даахагылан, ари данырбагьы, уаҳа акгьы мҳәаӡакәа абри итәаз зегьы, иара бзиа дырбон. Абри итәаз зегьы қьизы-қьиз аҵәыуара иалагеит. Са сыршьуеит сҳәан, ас ҟасҵан стәоуп. Иҵәыуоит, атәыла дырбгоит. Нас ара аӡә дсыватәан, студенткак, сывара, нас лара студентка сылара ҭаԥылҽырц егьлымхеит, аха нас саҭамыз, аха абас хәыҷык слацәақәа арбааӡан схы сҩахеит. Нас аҽны амитингқәа ыҟан, егьин, Маленков дықәгылон, егьи, уахь ҳцеит, егьит. Нас уи нас иҟарымҵаз акы ама, ашьҭахь ишықәса аныҟала ауаа наган убри они вели себя очень плохо. Уи ашықәс нҵәаанӡа акружок литературный ҟаҳҵеит аԥсышәала, мамзаргьы амԥын узышьҭуадаз. Ҳара убра фҩык аҷкәынцәа иҭаз хынтә-ԥшьынтә иалагахьан ҳҭырцаз, арра ҳрышьҭырц иалагеит зны. Абра афицерцәа где-то ирыдыркылон аурысқәа, ана ҳнеины ус раҳҳәеит. Ҳара афицерра ҳагьцаҵәҟьоит, иахьиуеит, аха абри изыҟарҵо абри ауп, абри ауп анаҳҳәа, зегьы-зегь ҳдокументқәа аархын, ҳара ираҳҳәоит, арахь ҳдәықәырҵеит. Иаҳзаарымгоз, убри иҭаз ахәыҷгьы ҭырцар рҭахын. Убриаҟара убыс инеины иҟан. Аха иаразнак алитературатә кружок ҟаҳҵан, астенгазеҭ абри Борис Ҭыжәба рыцҳа дыԥсхьеит, аҭоурых дҭан. Егьин ус убригь далан аҷкәынцәа, астенгазеҭ, аҭӡы газеҭ ҟаҵаны ҳаахьаҳәаанӡа иԥыржәон. Нас аӡә днаганы дҳаргылт, егьит, ҳаргьы хәыҷык аҿы ҳаут, егьит. Иаҳа ишәықәҿиаз аҩымҭа иарбану? Сара абанҭ адуқәа ажәабжьқәа еиӷьасшьоит иаҳа, са изыҩқәаз рахь. Абри «Бжьхаҳәк рнаҩс», нас «Илан», уажә аакьыскьа акраз убри аибашьра иазкуп, абри «Амра аԥсы шҭаз» ҳәа, нас «Амацәыс агьама», убригь аибашьра иазкуп. Нас «Бӷьы каԥсан» ҳәа, уи аакьыскьа изыҩқәаз ауп урҭ. Убырҭ рацәоуп, урҭ иаҳа еиӷьасшьоит. Уажәтәи аамҭа азыҳәан иарбан шәҟәу аҭыҵразы аус здыжәуло, имаӡамзар? Сара, нас, ауаҩы дызҿу аҟны есымша акы иҩлароуп, егьироуп. Уажәы сышәҟәы ҭыҵуеит ажәабжьқәа. Абри аибашьра ашьҭахь изҩыз ажәабжьқәа ҭыҵуеит. Убриоуп, егьирахь ароман ҳәа уажәы имодоуп зехьы ароманқәа, аибашьраанӡа акы салаган, абжеиҳара снеихьан, инсыжьит, усҟан уи аамҭамызт, убыс инханы иҟоуп. Егьи даҽакы салаган, убри саҿуп, шьҭа шьақәс салахьеит, егьихьеит, аха, ну, шьҭа ус, ани уаҩы даныҷкәыну илшо, илшагәышьом, егьиуам, аха. Издыруада сзалгар? Иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамоуп аԥсуа ҿарацәа аҩра знапы алаку. Убарҭ рганахьала шәара агәаанагара ишәымоу ҳаҳар ҳҭахын. Ну, аҿарацәа ҳәа ҳҳәап уажәы, аҿарацәа ҳәа ушьҭа иузымҳәозар акәхап, иаҳҳәап, Гәында Сақаниа, Кәыҵниаԥҳа, егьи урҭ реиԥш, урҭ, конечно, Сақаниаԥҳа урҭ иашаҵәҟьан ипоетцәа бзиақәоуп. Насгьы даара дпоет дуун, ижәдыруаз, ишәамԥхьацзар, шәаԥхьахьазаргьы ҟалап, Делԥҳа Саида. Делԥҳа Саида урысшәала уаҩҵас деиҭагазар, уи иҟалҵаз зегьы абри инагӡаны дахьымӡаӡеит, аха абыржәы иахьатәи поезиа, абыржәы иахьа дыҩуазшәоуп дшыҩуа, иара ахаҭа, иара афактура шыҟоу ала, это новейшая поэзия. Убри ишақәнаго еиҭагазҭгьы, ауаа даара ираҳартә иҟаз акоуп. Убри даара абаҩхатәра змаз уаҩын. Ҳәара аҭахым, иҟоуп аҷкәынцәа, нас уажәы Хемингуеи зны ашәҟәы изыҩын, ус иҳәеит, иҳәеит: «Са уа санықәлоз еиҳа еицәаны зыҩуан, уи уаӷьны уҩуеит» ҳәа. Уажәы аамҭа ҽакуп, егьиуп, ҳәара аҭахым, ԥҭҩык ыҟоуп аҷкәынцәа абыржәы ара аинститут аҟынтә егьи иалагақәаз, ицәгьаӡам. Аха уажәтәи аамҭа убыс иҟоуп, зынӡа алитература, аҭоурых аҟынгьы убыс иҟан, иаҳҳәап, ами, зынӡак абри анцәа излеиҵаҵәҟьаз дыҟоуп, аҵарагьы иҭахым, акгьы иҭахым, иҿааихихыр иаҳҳәоит, Есенин убыс дыҟан, убыс почти, нахьхьи Бёрнс ҳәа дыҟамзи, абри англиатәи апоет, убри данцәырҵ, Гиоте еиԥш иҟаз адуқәа зегьы еилагеит. Дара, абни чисто природный акт таланта иара дшреиҳаз рбеит. Убриаҟара ус иҟаз ыҟан. Ус иҟоу ауаҩы дҟалар уи бзиоуп, аха ус акәымкәа, иахьа дара ашәҟәы изыҩуеит ҳәа иалагаз дара ихы дацхраауп, аҵара иҵароуп. Алықьса Ночи-иԥа, абызшәа апроблема ҳазхьаԥшыр сҭахын маҷк. Абызшәа апроблема. Нас ԥыҭҩык ашәҟәыҩҩцәа, ма аҵарауаа, абызшәадырыҩцәа, нас телехәаԥшрала, усала ианцәажәо, ирҳәалоит, ҳаԥсуа бызшәа ҳцәыӡыр алшоит ҳәа. Сара ус сгәы иаанагаӡом. Еилыскаар сҭахын, шәара уи шәышԥахәаԥшуа, насгьы шәгәаанагарала ашәҟәыҩҩык иҳасабала. Уи иҭабуп, абызшәа саргьы сагьақәшаҳаҭым, иагьҳәатәым убри. Уажәы дара абни аарҟынтәи иааҟәымҵӡакәа абызшәа иаҿу. Убырҭгьы ианалаго ус рҳәоит, рҳәеит, абра шьоукы, рҳәеит, ҵара ду змоу ауаа адунеи аҟны абри ииаӡаарц иҟоу ииаӡаарц ҳәа ишырҳәо абызшәақәа аԥсуагь рылоуп ҳәа. Убри ала изалагари? Уи ирҳәоижьҭеи, ҳара ҳақәӡаауеит рҳәоижьҭеи зқьышықәса ҵит, аха макьана ҳаҟоуп. Акымзарак уи аганахьала абызшәа ахаҭа аӡӡом, аха амч ыӡыр ҟалоит. Ҳара иаҳҭаху убри ауп, ҳбызшәа ауаа, нас ҳара зегьы, аиашаҵәҟьа шәҭахызар, аиҳабыра иҟарҵо ауаа дара иахәаԥшуеит. Аҳәынҭқарра иара бызшәала ицәажәар, уи зегьы-зегь, зехьынџьара изцәажәаӡом. Иахьа убыс иҟоуп аамҭа, урысшәалагьы иҳәатәы ыҟоуп, ԥсышәалагьы, аха аԥсшәа ахьаҭаху ауаҩы дҩагыланы ахы инаркны аҵыхәанӡа аиҳабыра иреиуоу, министр зегьы, апрезидент иакәзаргьы. Уи ара аӡәы ҩыџьа хҩык тәоуп ҳәа убри ҳаҟәыҵроуп ҳара, убри аҟынтәи зегьы ираҳауа иаҳҳәап ҳәа. Зегьы ираҳауа иаҳҳәарц ҳаҭахызар, уажәы адунеи аҟны иҟоу аиҭагаҩ дыҟоуп. Ҳбызшәа ҟанаҵ, ҳбызшәа абри акәылӡеиԥш ҳахьчоуп. Ҳбызшәа ҟанаҵоуп, ани аԥсшәа ззымдыруа президентс ззымдыруа дҟалар ҟалаӡом ҳәа ианаҳҵеит. Аӡәгьы уи, иаҳа идуу тәылак аҟны акәзар, шьҭа дырфахьазаарын, аха ҳа ҳҟны ҳара ҳхы еиқәҳархароуп, ҳбызшәа еиқәҳархароуп, ҳанҵақәа ҽакала иҟоуп, аӡәгьы ҳагьицәшәом, ҳагьицәыԥхашьом уи азыҳәан. Усҟан уигьы аанырхуеит, абри иааҟоу ажәларқәа зегьы, ари еиԥш адгьыл иқәу, уи ҳаргьы ҳарцәымӷым, егьим, аха зегь шыҟоу, азинқәа шәара ишәымоу зегь ҳа иҳамазароуп ҳәа. Ҳазин ҳәа ҳара уеизгьы-уеизгьы рзинқәа рымаҳхуам, аха иаҳҳәап, аиҳабыра рыҟны ҳара еиҳа ҳарацәами иԥсоу, нас ақыҭақәа аҩныҟа рыҟны. Убырҭ зегьы инеины инахыҵәоит, акымзарак узраҳәаӡом. Ҳара зегьы раҳа ҳазлаԥсыҽу, саҭашәымҵан уажәы абриаҟара аҿар ртәаны ус ахьысҳәо, аха ҳазлаԥсыҽу иоуп, ҳара макьана аламыс ҳазынханы иҟоуп. Аламыс змоу ианакәызаалакгьы хәыҷык дыԥсыҽны акәым, аха уи аҽакала дыҟоуп. Уи абни иламыс даиааиаанӡа ииааиуеит. Алықьса Ноча-иԥа, шәара иаҳа ишәгәаԥхо поетк, ма ашәҟәыҩҩы иусумҭак. Аҳәаа нхыҵтәиқәа рахьы, аурыс шәҟәыҩҩцәа рахьы, ҳәап, уи исгәаԥхо рацәоуп, Лев Толстои, егьи уи адәқәа шәара ижәдыруа роуп, аха рацәак ус иҿырхасыртә, Платонов ҳәа дыҟоуп шәҟәыҩҩык, убри даара бзиа дызбоит. Апоетцәа рахь Блок бзиа дызбоит. Аҳәаа нхыҵҟа Фолкнер бзиа дызбоит, даара. Нас италиатәи шәҟәыҩҩык дыҟоуп Буццати ҳәа. Убри даара шәҟәыҩҩы бзиоуп исыԥхьаӡоит, ирацәоуп, Маркес раагьы урҭ нас, аԥсуа литератураҟны нас ҳаргьы, сара иахьа уажәраанӡагьы, Гәлиа иахьа уажәраанӡагьы сиԥхьоит. Убри ибызшәа ишиҳәоз, ахәыҷқәа рзы ажәеинраала шиҩуа, ибызшәа дызлацәажәоз зегьы хәыҷык инаскьахьеит, уи ажәытәтәимзи. Уажәы Башьлиа-иԥа Хыш лҭаца длацлабыкәа, лара лаца ҟәарҭла дтәазаап, ҭагаланцәа ҳәа уажәы уи ирҳәаӡом, иҵегь хәыҷык ирԥшӡашәагьы ирҳәоит, иахьа ииашоу сыздырам. Шьынқәба дпоет дууп даара. Ҳажәа иахьа иалшахьоу, еиҳа еиҳаны иалзыршаз иара иоуп ҳәа абас сгәы иаанагоит. Егьырҭ аҷкәынцәа ыҟоуп, ибзианы изыҩуагьы. Нас апоетцәа сара ус бзиа избо ари Лесмиан ҳәа дыҟоуп, польский поет, он еврей по происхождению, величайший поет, урҭ апоетцәа, урҭ рацәаҩуп бзиа избақәо. Уажәшьҭа ихсыркәшар сҭахуп. Абра шәанцәажәоз, Фолкнер иӡбахә шәҳәеит, бзиа ижәбо ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп, америкатәи ашәҟәыҩҩы. Убри аӡбахә ала ҩажәак сҳәар сҭахуп. Фолкнер 20-тәи ашәышықәсазы иреиӷьӡоу ашәҟәыҩҩцәа дреиуоуп. Ирҿиара мҩа дананылоз аамҭа азыҳәан Андерсени иареи аамҭак азын еиҩызцәаҵәҟьан ҳәа акәым, аха нас еибабо, еицәажәо. Андерсен иаҳа бзиа дызбоз Хемингуеи иакәын. Да, Андерсен ус иҳәеит, ари аҷкәын нас игәы иҭақәаз, дышхәыцқәоз егьиуз аниба, ибаҩхатәра гәеиҭеит. Иангәеиҭа ус еиԥш иеиҳәеит: уара уқыҭа ҷкәыноуп, иҳәеит. Иудыруа даара имаҷуп, иҳәеит. Иудыруа абри Миссисипи аштат аҿы иҟоу, уара уахьынтәиааз адгьыл ҿаҵа, убриоуп иудыруа, иҳәеит. Аха убригьы уара иузхоит, иҳәеит. Убри ашьҭахь Фолкнер илитературатә кариера зегьы иара Андерсен иҵеиҳәазшәа убас еиԥш иҟалеит, избан акәзар, Ус аобласт абри Фазиль Чегем шимоу еиԥш Инокпатафа игеит иара. Аиеи. Уброуп зегьы ахьыҟало. Аиеи, убри акритикцәа иазгәарҭо убриоуп, еиҳарак иара дзалыркаауа. Егьырҭ алитераторцәа иара иаамҭа азыҳәан иҩуаз, ишԥарҳәо, амитрополиаҿын итәаны убри акәакь ала икҿахо ҳәа апровинциа иахәаԥшуазар, иара далаган, иара икәакьс иалихит, абри ирҳәоит, нас иара Малая Родина ҳәа абра азҵаарагьы шәырҭеит, илшеит, ауниверсалтә ҵабырг ҳәа захьӡу, убри икҿахо ақыҭаҿы аԥшаара. Алықьса Гогәуа ибаҩхатәра ирҿиара ианалацәажәо, акырынтә исаҳахьеит ирҳәо, ишԥыкәу, Аԥсны икҿахам, аха территориала, уааԥсырала, жәаҳәарада, имаҷуп, аха иара адоуҳа убасҟак иӷәӷәазаап, ибеиазаап, убри ауниверсалтә ҵабырг ҳәа изыхьӡу Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа ҳара ҳлитератураҿы иԥшаазар. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәо даараӡа. Иахьа ҳанааиуаз ус иҳәеит, 80 шықәса схыҵуеит, иҳәеит. Иахьа алекциа саԥхьоит ҳәа раԥхьаӡа акәны абраҟа аудиториа сыҩналоит иҳәан, ус акәзар, ишԥарҳәо, аибашьратә наҭра, боевое крещение рымҳәо, иахьа аудиториаҿы ишәымоуп сҳәан, убри анаҭра даараӡа ибзианы шәахысит, сара сгәаныла, ҳара зегьы ҳзыҳәаны аԥсуа литература бызшәа иаурокын иахьатәи алекциа. Шәахәаԥшла адырраҭара «Акафедра» аԥсуа телехәаԥшраҿы алекциақәа. Абзиараз. Даара иҭабуп, шәыԥсы, ҭабуп, ҭабуп.